sitar, bassgitar, gitar, kontrabass, bassgitar, ukulele, sitar, balalaika, sitar, ukulele, sitar, balalaika, sitar, mandolin, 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 bass, mandolin, mandolele, sitar, balalaika, sitar, balalaika, sitar, balalaika, sitar, bassgitar, gitar, kontrabass, bassgitar, ukulele, sitar, balalaika, sitar, balalaika, sitar, Viljandi pärimusmuusika festival Näppepillid. Vabariigi president, härra Toomas Hendrik Ilves. Tere taas! Tõepoolest, Viljandi folk on muutunud selliseks sündmuseks, mille järgi me mõõdame oma aastaid. Folk on saabunud ja me ütleme, ja ongi üks aasta möödunud. Nii nagu Vabariigi aastapäeva jõulude puhul, samamoodi Viljandi folk on üks institutsioon. Institutsioon meie elus ja institutsioon, mis seletab ka seda väga abstraktset asja, millest ma nii sageli räägin, et kodaniku ühiskonna võludest ja vajadusest, et see ongi see suur üritus, see institutsioon ongi sündinud kodaniku algatusena ja nüüd on saanud institutsiooniks. Ja selle eest ma tänan kõike neid inimesi, kes juba 16. korda on toonud siia Viljandimaale sellise suurepärase ürituse. Aga te ei tulnud mind kuulama, te tulite muusikat kuulama ja seetõttu ma rohkem ei taha teie aega võtta, aga ütelda, aitäh kõigile, kes on Viljandi folki teinud läbi aastate ja ma loodan, et see institutsioon on sama igavene kui meie riik. Aitäh! Thank you.
linnapea, härra Kalle Jents. Kurb maa ja kõrma ja suitsu miu ei ole. Kuest tulmas lähe, näeda ei ole. Menigi kitta kõrv, kõrras perra mul vaatab. Kuest jäänud on kogu, haukun inimest saata. Sõbra vastu mul tuleva, näu hüüleva ära. Nätane manju siiski, viitunneve ära. Õlgu käitan ütleva, läheb põhjem ju tiin. Aga mina jo tunnen, et lõunasse viin. Õlgu käitan ütleva, läheb põhjem ju tiin. Aga mina jo tunnen, et lõunasse viin. Aitäh teile! Ma arvan, et need võib-olla ehk oli viimased sellised mõtlikud noodid, aga see laul, nagu kuulsite, lõppes ikkagi hästi. Mis siis ikka? Kõik algab. Jälle mul on teile kaks head uudist, mida te niigi tegelikult teate, et seekord tuleb festivalil erakordselt ilus ilm. Ja see, millest me aasta tagasi siin rääkisime ja olime natukene mures, et kas meie pärimusmuusikud saavad endal uue kodu ja pärimusmuusikakeskus on nüüd valmis ja kindlasti paljud olete juba seda ka näinud. Aitäh, härra president, ja teile selle toetuse ees. Sest te ütlesite siit aasta tagasi, et see on Eesti Vabariigi kõige olulisem kultuuriobjekt. Ja mis seal salata, ma kasutasin seda teie väidet päris palju, kui me võitasime nende rahadest. Head viljandlased, kallid külalised, kindlasti tulevad need väga ilusad, toredad ja huvitavad päevad. Ja näppigem siis ise ka hoolega pille, ehkki seda eelkõige teevad muidugi esinejad. Aga nüüd on lugu niimoodi, et see pole täna mingi uudis, et nendeks päevadeks oleme me sunnitud andma üle täitev võimu festivali orgkomiteele, kuna Viljandi linna administratsioon on moodustatud 20 000 inimese ohjamiseks ja haldamiseks, siis me ei saa sellega lihtsalt hakkama, kui meil on linnas 40 000 inimest. Ja sellepärast ma palun sind, Hando, korraks siia. Ma tahaks üle anda sellise sümboolse näppe pilli. Ole hea, Usu festivali külalised ja ka viljandased, kõik on nad head inimesed, meil ei ole vaja kindlasti karme meetodeid kasutada. Ikka pillilooga, siin on muide Viljandi mustrid peale pikkitud. Nii et ilusad festivali kõigile ja ka korraldajatele head organiseerimist. Thank you.
kitar, kontrabass, bassitar, ukulele, sitar, balalaika, sitar, ukulele, sitar, balalaika, sitar, basskitar, kitar. Viljandi pärimusmuusika festivali pealik, härra Ando Kiviberg. Tere tulemast, kallid pärimusmuusika sõbrad ja Viljandi sõbrad ja viljandlased. Enne kui me hakkame rääkima pärimusmuusika festivali avamisest, on üks väga, väga ilus asi meile teha. Meil on kätte jõudnud aeg, et tänada neid mehi ja naisi, kes pärimusmuusika Aida meile valmis ehitasid. Teeme seda. Kõigepealt ma palun siia ehitaja. Osaühing Silindia, pealik Toomas Perve. Oled sa Toomas siin? Ja kõik muud sellised parandamist ajavad sillused, restaureeris Unibald ehitus. Kas on Unibald ehitus osaühingu esindaja siin? Sõbrad ja Viljandi sõbrad ja viljandlased. Enne kui me hakkame rääkima pärimusmuusika festivali avamisest, on üks väga, väga ilus asi meile teha. Meil on kätte jõudnud aeg, et tänada neid mehi ja naisi, kes pärimusmuusika Aida meile valmis ehitasid. Teeme seda. Kõigepealt ma palun siia ehitaja. Osaühing Silindia, pealik Toomas Perve. Oled sa Toomas siin? Thank you.
arhitekt, härra Raivo Mändma. Raivo, olete siin. Kaju, saab hiljem. Kõva aplausi tälle! Ilusad Aida keldri võilbid ja kõik muud sellised parandamist ajavad sillused, restaureeris Unibald ehitus. Kas on Unibald ehitus osaühingu esindaja siin? Thank you.